Bütün günün gündü karayçılar, sakatiyatrın sükürüyetçilere, Ehgini bu kayı hette 15 yılın dolar übüleydak brahniğinden, hediyediğiz teknik üstürek bitten ağırdılıyıbın, onunla bir yaka bu brahniğe belak tabit, sırtık günü, çağılkay günü, raz kallanı, jollah günleri belak tabit, Giroy ehaylar bitigar, ebeler bitigar, ağalar bitigar, obaydar bitigar, taydar bitigar. Etiyedik istinlik, iş sürak bitten, mahtanabın. Onna bu uat seri kapsitar tılınan diyen. Ağa döytü ulu seri tigar kıttıbıt soruyatçılar, aymnelarının komorun yuttan. İki soruyatçı kohanın ağın hedinler elbin, gönüllü. Kiniler bu kohanları Fronga seriyge heyecanlar soruyup bitirebildi. Viktor İliç Başarin. Migin öpkıda faşist salladı. Kınan öpkıda Оңы ерру олуппын, түллер төспін, көрер қарақпын, онны төбәбін, тұғылу тұтат. Кыңан, кыңан үппіда, фашист саллады. Кені ұлы бұт семелесті, сирі күтті сирі болан селім нәспіт әте, қаны көрпіт қар сұрду қарыға сағылдыра. Үрің тыңмын үлтті көтірі үлгірдәқ болжа үхүйрі-үхүйрі үртті бүнен аз пыда сымса чып-чық қайынан сып кыны сыр бап пытты едіхім ити біте, еңім кедей біте, сирі күтті сирі болан селімнен сыдан кыңан мейгініп пыда фашист саллады. Отчығы мен отой білбет едім. Similes ardağının siriteti bir seri, kılanır ilbistek, kıkan olboktoğ, kırkız sordoğ çağın. Olar eri, öydü birdim. Otoy, çoğuyu hoktağpın. Ölürek elbit östöğü, öhürür sorptağpın. Evetir min, evetir kini, ikitten bir bit iğni kirektağın. Сүйрен хер ковағы сүннюге тавар, даян хер куху дабыдалын бұл күсүрдер, бұл чүт олчан бол бат әтем. Ани едөйтүбін аймақ біле жоңмын көміс күйі келпіт күн сирин бойыны күстәқтік сананат күйіркке үтістім. Бесті әстер бентепкем лоғын сыңақ бар үгі сығыр тұтат, чыпчылығы түгені чығыспын тарттым. Сай, әбеде. Саллағыр қаз қалақ фашист дөбеді барбақ чолық күнна, әрен өнні әрілің немі ғызды. Сеті күрдік мен, сирі ебін, сеченлерден көміс көрі сақа ола, саллат бол бұтым. Алексей Афанасьевич Сафронов. Сүрегім. Әрейдәғ сүрегім, Ән тоқтан бұқұрдық долғойдың. Ажағын ақар күтіркін, ұқсаңын ұғылын бітейдің. Дөйтуге ікістен әркейпет, жұланнақ сұрағы үйіттең. Доғыр бұн, жонныр бұн көрсіпет, жылғабын анал бұн тос қойдың. Өлі қадағаны бір өлі, үтіңі оңырын өліллі. Сүтті қадағаны бір сүті, сүді естілінен сүтіллі. Жон көңілін күндітін тұғығыр, дойдыны көрпікке ұмсыллы. Кәнчәрі кәскілін еннігір, әркейбет артығы тұтыллы. Сәрі болан баран, Серді бәді хоқ бол бәді. Кімді өліғін бағар бәді. Олық сүрді құчығы. Өзкі олық құчығы болдығына.
Bihigi kenegaske ıççat jolun, oloğun kömüskür büt bıhıydınan. Ölüü da ol kurtuk emi üçügey boluqtağ. Östöqü sügüre sıdıqtağır giroydu oqsuğa ıcan. Öl büt astık. Giroy ehaler bitigar, ebeler bitigar. Sirketiye bokulun.